Geulipat. Habéh geulipat, tabah-tabah. Nalé-nalé habéh geulipat. Maka jak teungku, ai, bantu teungku, bantu jak coblang teungku. Ka ya ubé buka ya bantu teungku, ya bantu habéh geulipat teungku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Pertama, sama-sama geupujoe Allah dan tapeuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Berikutnya, takzim, takrim dan kemuliaan lôn tuan kepada Abi beserta Umi dan tuan sahabat bandum. Pada seluruh para dewan guru, istimewa sekali kepada lulusan, baik santriwan atau santriwati, di mana dengan takdir dan iradah Allah lah, tanyoe bak malam nyoe berada dalam saboh halqah untuk taisi sedikit tausiah. Mungkin lôn hana treb peugah haba, karena lheueh nyoe na acara juga pertemuan setelah nyoe, yaitu dengan pengurus muda Aceh Barat. Pertama, untuk menyambung silaturahmi, lôn hadir karena ingin bersilaturahmi. Pertama dengan Abi dan keluarga Umi di sini. Nyan yang paling inti. Yang kedua, ingin juga bersilaturahmi, ingin juga berinteraksi dengan pecinta-pecinta ilmu yang sedang mencari ilmu pengetahuan Islam sesuai dengan kehendak Islam, sesuai dengan perintah Allah. Pertama, alhamdulillah, malam nyoe lôn bertatap muka dengan ureuëng nyang ka neubri taufik dan hidayah lé Allah untuk ilmu yang diperintahkan oleh Allah. Karena sekian persen aneuk seusia SMP atau SMA atau kuliah nyang hana rôh mengikuti pendidikan Islam sebagaimana lagée perintah Islam. Langsung mencari ilmu hanya sebatas untuk kepentingan udép yang sementara. Lupa dengan kehidupan jangka panjang, yaitu dunia dan akhirat. Maka adik-adik bandum, apapun sebab jih geutanyoe rhot keunoe u dayah, bersyukurlah. Alhamdulillah, tanyoe ka rhot u dayah. Apabila pih teungoh tanyoe tasadari, pasti meunyoe tabayangkan tanyoe droe hana rhot u dayah, akan terjadi penyesalan yang luar biasa. Hanya sedikit ingin lôn ceritakan pengalaman pribadi lôn sendiri. Lôn juga pernah kecil, pernah sekolah dasar, dan dilahirkan di dalam dunia dayah. Nek pih pimpinan dayah. Abuah, abang dari ureueng chik juga pimpinan dayah. Jadi, watèe jak bersilaturahmi ngon keluarga dari dayah ke dayah. Dalam pergaulan tetap punya pergaulan biasa di sekeliling dan di lingkungan. Pada saboh saat terjadi masa transisi kegalauan untuk menentukan arah pendidikan lanjutan. Saat ngon-ngon tamat SMP, terpencar-pencar memilih dunia pendidikan. Na nyang sambung SMA, meunyoe idéh Jeunieb watèe nyan, paih buka SMA phôi Jeunieb. Na nyang pindah sambung SMA Banda Aceh, na pindah u Medan. Nyang mandum-mandum nyan di bawah lôn. Arti jih, meunyoe lam ranking di sikula, awaknyan di bawah lôn. Sementara ramé guru-guru juga mengarahkan lôn ikuti lagèe ureueng awaknyan. Tapi karena ureueng chik geupeurintahkan untuk masuk dunia pesantren, timbullah kegalauan. Karena tanyoe mantong ubit, oh, tadeungoe haba beutôi. Deungoe keunong, deungoe keunong, deungoe keudeh, deungoe keunong. Macam arahan, sehingga bingung. Seperti lagèe berada di persimpangan jalan. Oh, tatamong jalan nyoe, oh, jalan jih ka teugleueng inan. Nam koja. Tapi karena na saboh prinsip nyang ka teutanam dari kecil, yaitu prinsipnya prinsip agama, bahwa kesuksesan seorang anak sangat tergantung ridha orang tua. Ingin sidroe aneuk sukses masa depan, bahagia masa depan, sangat tergantung na rasa senang dan ridha hati ureueng chik keu aneuk nyan. Dan na rasa senang, ridha dan hati gurèe keu aneuk, keu murid nyan. Sementara lôn sendiri nyan ureueng chik, nyan gurèe, nyan ummi, nyan guru. Itu ibu yang melahirkan, merawat, membesarkan, juga ibu yang mendidik. Maka, uroe nyoe terasa, lôn adalah sidroe aneuk manusia yang mengidolakan seorang ibu yang sangat bijaksana mendidik anak. Maka watèe lôn kalon aneuk-aneuk inong inoe dikeue lôn mata lôn, adak jeuet beujeuet keu ibu nyang seujati bagi aneuk-aneuk. Menjadi kebanggaan anak adalah orang pertama yang memodali kesuksesan masa depan anak dunia dan akhirat. Karena ingin membahagiakan orang tua, karena na prinsip, ho mantong tajak, meunyoe ureueng chik hana seunang, gurèe hana seunang, geutanyoe akan han sukses, sehebat apapun teh. Meunyoe tanyoe kalon manusia-manusia sukses, kon cuma keu sukses akhirat, dunia mantong le takalon. Sukses pasti ada nilai plus dalam hubungan dengan orang tua. Meunyoe takalon tokoh-tokoh besar, ureueng-ureueng sukses dalam kehidupan, pasti ureueng nyang paling disayangi lé ureueng chik. dan menyayangi orang tuanya. Nyan jeuet pareksa. Lagée bahasa durhaka pada orang tua, durhaka pada guru, akibatnya luar biasa sekali untuk masa depan udeb. Nyang watée tabeuet, ulôn lam Al-Quran, Allah lé meupeurintahkan, peue neupeurintah lé Allah, peurintah ibadat keupada Allah. "Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Setelah Allah memerintahkan beribadah kepada-Nya, langsung mengiringi dengan perintah, "Berbuat baiklah, berbaktilah kepada dua ibu bapa." Di situlah kesuksesan. Karena berprinsip nyan, hana peue-peue, ibu ya lé gobnyan. Nyan meunyoe ka jak u pesantren, nyan na can jeuet tukang cue breueh pitra. Hana lapangan kerja tu. Hana muku pajoh. Masa depan suram. Teumakot teudeh teudeungoe nyan. Tapi gadôh teumakot, karena na prinsip. Kebahagiaan dan kesuksesan lôn meugantung di Allah. Pat nyang menyenangkan orang tua dan menyenangkan guru. Ilôn nyang gurée, lôn nyang beucit. Ingin mencari ridha orang tua dan ridha seorang guru. Maka, ho seunang ureuëng cit nyan, tapi beuna nyoe mantong. Maka tanyoe, meunyoe hana droe, pat ilée lôn seunang udeb. Kiban cara lôn beusukses. Cupat teuh nyang paih. Salah satu nyang paleng utama, teumpat jih tanyakan pada orang tuamu. Tanyakan pertama pada ibumu, kemudian tanya pada bapakmu. Peue tanyong, "Hai mak, pat droeneuh nyang paleng seunang droeneuh keu lôn? Pakiban lôn peubuet supaya droeneuh seunang keu lôn? Peue atra nyang lôn peubuet? Toh pilehan lôn nyang paleng droeneuh seunangi?" Meunan deungon gurée. Maka, ini adalah rahasia, kunci rahasia kesuksesan masa depan. Ingat taneuk buah nyan? Ha? Na ingin bahagia ke depan? Ingin sukses? Ha. Sukses anak adalah pada tempat yang menyenangkan dan membuat hati orang tua itu ridha, rela, senang hati. Meunyoe tapareksa, tateumé ata nyan. Lôn na lôn pareksa. Adak hana payah. Ha, tanyoe pareksa lé, ka lheueh, ka jeuet ayah pareksa. Ka lheueh ayah pareksa, ayah nyan, awai cok, itu beutôi nyan. Lôn na bergaul, berteman dengan ureuëng-ureuëng sukses, orang-orang besar. Lôn pareksa, pakriban hubungan ngon ureuëng chik? Watée tateumé le manusia-manusia besar itu adalah seorang anak yang selalu membuat hati orang tuanya bahagia dan senang. Hana peukeucewa ureuëng chik. Nyoe keuh rahsia Allah, "Wa bil walidaini ihsan." Nyang keudua, gurée. Tanyoe meunyoe hana ridha hati gurée, nyan jeuet keu manusia gagal. Manusia nyang bermasalah. Maka, Ridha hati guru itu membuat hati guru itu senang, hana tersakiti, nyan adalah hal yang terpenting yang paling penting. Maka, ileumèe barô beureukat, ileumèe barô hasil apabila ada kontak hati, kontak batin. Karena ilmu yang bermanfaat dan berkat adalah ilmu yang masuk ke dalam alam bawah sadar, kepada logika bawah sadar, masuk ke dalam perasaan. Kon cuma di ateueh rhueng até, tapi hai tamong dalam hati yang dalam apabila interaksi ilmu tidak terjadi dengan hati. Maka nyoe kheueh lam Islam beda pola pendidikan. Pesantren dayah adalah lembaga pendidikan yang komit mengadopsi pola pendidikan gaya Islam. Kon sekedar transfer informasi. Kon sekedar memberi informasi dan terima informasi. Kon nyan. Tetapi dia harus masuk dalam rasa. Masuk lam pikiran akan membentuk pola pikir, membangun konstruksi pemikiran. Masuk dalam rasa menjadi kepribadian dan perilaku, menjadi karakter. Nyoe hal yang terpenting. Maka tanyoe dayah beuet dayah beda. Harus beda. Han sama ngon pendidikan biasa, pendidikan umum uroe nyoe. Adik-adik lôn mandum, bansa nyoe uroe nyoe teungoh mengeluh deungon dunia pendidikan nyoe. Mah hana laén ka nyan laju ilée kana, ya ubé buan laju keu bubuet. Man ka keuh, nyang nyan. Beureuti lagée rumoh sakét, puléh han puléh nyang keu rumoh sakét nyan nyang na. Ada bu maté, pi rumoh sakét nyan nyang na. Sehingga uroe nyoe teukalon dunia pesantren yang output jih agak berbeda, punya karakter. Maka timbul konsep dengan santrinisasi pendidikan. Bagaimana pendidikan yang lain nyoe lagée santri? Itanyoe santri ka gak, itanyoe santri, igoe ka ineuk balek lé geutanyoe. Itanyoe taneuk teubiet. Igoe teungoh ipike kiban bak geutanyoe. Beutôi tanyoe santri nyoe bèk. Maka nyoe hal nyang bersyukur tanyoe, harôh budaya. Maka dalam hal nyan, supaya ileumèe nyoe geutanyoe beutôi-beutôi sukses dalam tatimba ilmu, pertama cinta ilmu, kemudian cinta sumber ilmu, yaitu guru. Nyang keulhèe, nyang paleng peunteng, lakukan takhliyah wa tahliyah. Kosongkan hati dari hal-hal yang kotor, hal-hal yang buruk. Nyan bersihkan hati. Pertama, ngon ileumèe tasawuf. Teu akhlak-akhlak nyang brôk nyan pinah. Wéh tateupeue nyoe akhlak nyoe hana gèt, keubah ju. Bibé ka tateupeue lé. Dan tateupeue laén. Beuh. Karena Syafi'i na pernah mengeluh tentang lupa hafalan. Nyan Imam Syafi'i. Kuat that hafalan nyan. Kuat that peutak. Nyan watèe geujak bak jalan, watèe geujak dari rumoh. Geujak dari rumoh keudeh bak maktab, bak teumpat beulajar, bak madrasah, bak gurèe. Nyan payah beutôi punyueng, payah beutôi punyueng. Sabab asai meudeungoe, itamong lé ulèe nyang teungoh tuwoe lé. Takot ureueng meudeungoe kon-kon. Sehingga geujaga. Dudoe bak saboh uroe meungadu bak Waqi' gurèe. "Hai Waqi', pakon lôn brok that hafalan lôn?" Kiban cara nyan? Peue sabab? Barangkapeue leubeh paih ka meuri, ka meuri kaleumah. Beutôi geunasihati lé Waqi'. "Al-ilmu nurullah, wa nurullah la yahdi lil 'asi." Ilmu itu nur Allah. Nur Allah tidak akan terpetunjuk kepada orang maksiat. Maksiat dan dosa itulah yang mengotori hati, menggelapkan hati. Karena até nyoe jih lagèe ceureumen. Ceureumen ubé u, tapi nyoe tapeukeue teuntang mata uroe leudeuk, meusaboh mata uroe tamong dalam. Kan ubé u raya ceureumen. Ideh dua buleuen, ubé raya buleuen. Tapi tapeukeue dua buleuen, buleuen-buleuen pukul laén dua buleuen. Begitulah hati. Seperti cermin. Tapi cermin yang kotor tidak akan masuk semuanya ke dalam. Ka beutôi. Ka beutôi. Pertama, dosa-dosa. Yang kedua, lara-lara. Tantangan paling besar yang mengotori hati adalah generasi tanyoe. Ya, ini bujai butoe ni. Pakon? Nyoe beureukan teuka beuleuk nyang na deuh bak kayèe, bak geureundoe. Ya. Taeu keunan deuh tamè. Nyoe uroe nyoe bak aneuk jaroe nyoe hana teupeu-teupeu. Ha, bak aneuk jaroe nyoe kan. Dalam kih nyan, ha, rata nyan, ha. Nyang dumpu adu, jamang mandum kuto teuh. Dudoe meutabeuet teuh meuhai tem jeuet. Tabeuet teuh, tabeuet kitab deuh tajih. Mata ya teuh kitab. Ha? Laloe ngon game, laloe macam-macam. Sebenarnya itu mengotori hati. Sehingga watèe tamong ceurapèe u dalam, nyan manok jiplueng. Yôh lé tapeutamong ceurapèe lam geureupok, kan. Sudah tapasoe ateueh manok. Nyan habéh ubena manok jipajoh ceurapèe, hai, plueng jiplueng kon. Meunan cit, setelah kita mengotori hati, kemudian cari ilmu. Nyan pakai dua adalah. Sudah ho ka na ho lé. Maka nyan jaga. Nyang keujeuet lam pesantren uroe nyoe, lam konsep nyan han geubri teuma HP. Ha? Inoe na HP? Na? Santri na HP? Oh, hana jeuet. Nyan meunyoe na HP nyan ka teucai. Ha? Jangankan ileumèe tuwoe, ureueng chik tuwoe. Ureueng chik tuwoe. Keusoe tinggai tatuwoe ureueng chik. Padahai ureueng chik ureueng peulahé, ureueng beuibu, ureueng bloe bajèe, ureueng seumanong. Ituwoe keu ureueng nyan ingat keu soe, keu ureueng tanyong-tanyong, "Ka lheueh kapajoh bu? Ya, sudah makan? Sudah minum, Dek?" Padahai ié tamai bloe bu ata geubi lé ureueng chik, teutapi keu ureueng bi jih tuwoe. Ingat keu ureueng tanyong-tanyong ka lheueh pajoh bu, kon keu ureueng bi bu ingat. Dum tapeubeuet teuh, ya. Dudoe ka ibu plueng. Gai plueng. Dua puluh juz. Sudah tidur, terus bang mai pula. Ya, pula. Dua ibu ureueng bri geubang nyan. Ingat ibu ureueng tanyong sudah tidur, sudah bangun, nyang gata bèk di bèk teupeungaruh pada nyan. Ingat tapreh dua tetuk jodoh droe teumantong. Ha, bèk tapiléh nyang kon-kon, hai peumpeuet kat nyoe keudeh segala-galanya kan. Ha, cinta mati, dudoe ka mati cinta. Maka alhamdulillah, cukup steril tanyoe lam pesantren bèk na deh nyang peunyakét leupah raya. Malah bahaya bak aneuk miet nyang rayeuk nyang mat HP nyan, hasil diperiksa lé ahli kesehatan otak, ahli otak, bahwa kerusakan sel otak karena akibat terus-menerus keunong radiasi HP. Lam usia nyang beuet, ngon ureueng nyang mupok moto, anco moto, beukah ulèe, mantong brat rusak utak karena aneuk keunong nyang sinar, sinar nyang hana jikubur nyang na bak HP. Pulo aneuk nyang mantong beuet, mantong belasan tahun. Sehingga le aneuk miet ureueng ka sakét ulèe. Ka mata hana trah akibat nyan. Sehingga masa depan utak nyoe ka reuloh, sulit untuk sukses dalam mencari ilmu. Maka peureulèe steril lagèe. Maka adik-adik mandum, tanyoe beutateupeue bahwa ilmè nyang paleng peunteng ilèe phon adalah ilmè fardhu ain. Nyan ilmè nyang neupeuwajéb lé Allah, neupeuwajéb lé Rasulullah untuk tateupeue gata. Ilmè teuntang iman. Han mungken tanyoe seulamat dari neuraka meunyoe hana iman. Ureueng hana iman lam dada, keukal lam neuraka. Untuk bèk keukal lam neuraka, bèk jeuet keu khulud finnar, solusi jih pastikan tanyoe ureueng beriman lewat ilmu tauhid glah ukuran fardhu ain. Kon meuiman karena faktor keturunan. Hai tanyoe nyoe ureueng chik ureueng meuiman, tanyoe ureueng meuiman di. Ureueng chik ureueng Islam, tanyoe ureueng Islam di. Tapi untuk uroe akhirat, baru geukheun ureueng beriman, beuglah ilmè tauhid, kadar fardhu ain. Pastikan. Han jeuet tamong syeuruga hana iman. Han seulamat dari keukal lam neuraka untuk seulama-lamanya tanpa iman. Jadi phon peuglah ilmè tauhid, pastikan. Jeuet tabuet-buet nyoe pastikan droe mandum, droe kheun droe. Peuglah ilmè tauhid. Nyang keudua, ilmè akhlak. Berkaitan dengan akhlak hati. Bèk jeuet nyoe ureueng peundengki, sombong, teukabur, riak. Betul-betul manusia yang punya hati yang baik, cari ilmu dulu. Bagaimana membersihkan hati, fokus. Lheueh nyan ilmè-ilmè fikah kadar fardhu ain. Nyan beuberhasil. Pakon? Ilmè nyoe ho nyang tamè bermanfaat. Pertama, keudroe. Óh lheueh nyan jeuet tabi keu gob. Keu ureueng tuha pih geutueng ilmè nyan, jangankan keu ureueng nyang muda. Tapi meunyoe ilmè laén, meunyoe hana tarumpok lapangan keureuja, hana tahu mumè pih. Ya kan? Lanjut nyoe ilmè ekonomi. Beudôh bak kantô nyoe hai teurimong, bak kantô jih hai teurimong, keudeh lam blang dulu. Tameukat hana pangkat. Kan? Sarjana ekonomi mah, nyang hana keu péng. Di ureueng jih ngon geude teuntang mat péng barang mandum. Tapi meunyoe ilmè nyoe, wai tamè manfaat jih. Juga lagèe geutanyoe le breueh. Tapeubloe keu gob bilagon, tapajoh keudroe teupeu jeuet, hai bloe gob pajoh keudroe. Meunyoe ilmè laén, hana tahu mumè péng hana lagoe. Keuneuk peugah majlis taklim, peugah majlis dama, ubat meuhôi, mawa-mawa nyang Baramulla, mawa Intan, peugah ileumèe ekonomi, teuneuk. Kan ileumèe ibadat, ni pula dalam ninggai. Jadi, manfaat jih. Maka teuingat lôn sabe nyang mempengaruhi jiwa lôn, bukon Abon Aziz Samalanga. Abon. Nyang peugah fondasi pendidikan Mudi Mesra menjadi maju. Peue peuingat peugah, nyoe ileumèe agama nyoe, ileumèe agama nyang tapeudong nyoe, nyoe ibarat mak méuh lam leubeueng tati, hanjeuet keu leubeueng jih, teutap méuh. Ho nyang tapeuduek teutap méuh, selalu berharga. Meunyoe gét tapeutimang, ureuëng peutimang nyan pasti mulia. Cuman kadang-kadang harôh han tem peutimang, lheueh tabeuet nyoe keudroe. Lagèe ta. Nyoe ta kamoe-kamoe peugah jih yakin jih mantong. Patéh jih mantong. Oh, hana keuneuk patéh, keuneuk tes, oh, hana keuneuk patéh. Hana peue tates. Hana pat taulang lé deungon meunyoe gagal. Taulang beumuda lom, tamulai lom bak soe, hana pat lé. Ya? Ikot ju peungalaman nyang kana. Lôn sendiri, nyoe sambông tabunoe. Dudoe meulat mita ileumèe karena ikut orang tua. Ingin di mana senang hati orang tua. Ipeuyö lé gob, nyan na peue ka pajoh, ka singoh na gaji, keu nyang pat na peue keureuja, habéh lé ipeuyö. Hana ka, hana peue pajoh dai keudeh, kheun deuek, mamang tideuk keudeh. Nekat. Nyang penting, pat seunang ureueng chik. Dudoe watèe tadalami deungon peunoh keuinsafan dan keusadaran, maka saat-saat nyanlah tanyoe meunangisi diri. Meunangis. Watèe nyan, deungon ie mata nyang ro, peue kheun lé até. Wajar rakan-rakan lôn han teutarik jijak pesantren, jijak u dayah. Lôn sendiri nyang lahé dalam dayah, hana lôn tu'oh nilai ileumèe nyoe. Padahai beuet ka beuet jih, gata keurip ka jeuet, gata beuet ka jeuet, bajuri ka jeuet, baca bacut-bacut, tetapi belum mengerti apa makna dari ilmu itu. Watèe dudoe, ka jeuet tabaca keudroe, ka jeuet taanalisa keudroe, bahasa Al-Quran ka jeuet takalon keudroe, tareunungi, taanalisa, baru meunangis. Pakri lôn meunyoe jameun lôn hana roh lôn jak beuet. Hana roh lôn jak mita ileumèe nyoe, cukup menyesal udép. Hana pernah lôn teupeue, lôn hana lôn dapati sesuatu nyang paleng penting. Hana meurasa hana ileumèe, hana meurasa jahé, hana meurasa rugi. Pakon? Karena hana tateupeue ata hana nyan. Atra nyang hana nyan hana tateupeue. Itu nyang meurasa rugoe teuh. Hana tamiliki sesuatu nyang hana tateupeue. Nah, na susah di nyan. Ka susah droe. Pakon hana tapuna, kuasa nyang hana nyan, hana beuteupeue lé. Hana tateupeue jih, hana meurasa hana. Lheueh tateupeue, i gob na tanyoe hana, nyan baru meurasa hana. Atau lheueh na baru tateupeue paki meunyoe hana. Lôn sendiri nyang selalu udeb di kalangan ureuëng nyang berinteraksi ngon ilmu, tetapi karena hana serius tanyoe mantong ubit, maka ureuëng tertarik ilmu. Maka lôn bayangkan, wajar ngon lôn nyang di luar udeb, bebas, hana tertarik ilmu nyoe, wajar. Tapi alangkah beudôh. Maka adik-adik mandum nyang ka rhot lam dayah nyoe, ka igoe fokus, dapati beusukses ilmu. Tanyoe watèe ka u dayah, bekerjalah profesional. Bèk meucabeueng-cabeueng pikeran, fokus, beusukses. Taduek dayah pikeran u luwa, jih tanyoe hana. Nyoe kan? Dan bèk ya keuhèk dia mita ileumèe. Sabab hèk nyan hana trép tapeupuléh jih. Tapi meunyoe ngeuet bangai hana tu'oh puléh. Nyoe tujoh hèk, belajar hèk memang. Han sép ureueng istirahat, fokus keu ileumèe, leulah memang. Tapi ileumèe tadapati, dapati. Hèk that kan? Peue hèk, pakon hèk? Han sép teungeut. Han sép istirahat. Untuk peusép istirahat 3 minggu taéh bèk tabeudôh-beudôh. Sép. Bèk tapajoh bu taéh di lom. Bangun tidur, tidur lagi. Tidur lagi, bangun lagi, bangun lagi, tidur lagi. 3 minggu selesai. Ileumèe ka na, hèk ka ék tatôb, tapi bangai ék tatôb. Maka hana cara, ngeuet ileumèe tan sapeue tan. Ibarat neupeupuléh ngeuet nyan. Maka fokus. Mungken ilôn na keuleumahan tu. Keuleumahan droe. Teuh lôn peubuet aneuk miet-aneuk miet inoe, teuh lôn eu cit. Leumah lôn beuet. Pakon lôn takalon ureueng beuet. Jadi takalon ureueng beuet, tengok-tengok beuet. Kan biasa dia takalon foto ureueng klik, piweuh tadi. Takalon foto ureueng klik, teupeungaruh lé keu. Nyang meunan cit takalon ureueng beuet, tengok beuet. Lagi dah beuet, dia nak semangat. Tapi dia takalon ureueng semangat, dia tengok semangat. Maka tinggi, tinggi. Beunarlah, harus tegar. Aktif. Tapi dah pikir roh pane na bagus, roh ku bangai, roh hai jem jeuet. Insya Allah jeuet. Bangai hana peue-peue, asai beujeumot mantong. Jadi nyoe tanyoe kira-kira droe teuh bangai. Meudoa bak Allah, "Ya Allah, nyoe ka neubi bangai, bèk neubi beuo, yo." Nyan bangai-bangai gadôh meunyoe ngon jeumot. Hai ureueng carông, wagoe nyang phai ka jeuet, wagoe kalon ka jeuet. Idéh wartoe ka. Man dudoe ka sateuk ijeuet. Até ka jeuet ka sateuk di ureueng bagah ngon ureueng trép, até ka jeuet kan saban di. Tapi bèk beuo deungon. Nyang parah beuo, nyan peunyakét hana peuubat. Le bangai beuo, lam nyan hana peuubat. Beuo. Nyan peunyakét hana peupuléh. Jadi peupuléh saboh-saboh nyan, nyan jih bangai, peupuléh beuo nyan. Insya Allah cara lôn le murit-murit. Ya, peue peungalaman droe. Murit lôn nyang bangai pih na, nyang batat pih na, mulai Samalanga phon. Ha, nyang ngeuet pih na, nyang carông pih na. Nyang sukses soe? Nyang istiqamah, nyang rajin, terus-menerus, nyan nyang sukses. Na nyang carông, carông nyang bagah jeuet, dudoe hana beuet lé. Dudoe bangai jih. Bangai jeuet, hana jeuet jih. Kan? Hai batat. Hana fungsi lé. Na nyang saboh-saboh dileupah parah. Le beuo bangai lom. Le bangai beuo lom. Nyang keu nyang murit nyoe. Nyang gurèe-gurèe bagah Jawa. Lagèe jih gaboh gurèe nyoe le sakét bak meuhadapi murit lagèe nyan. Na jampo, jampo pajoh. Nanti ada orang jampo rajin. Tetap jampo kata. Kran ié wie. Dia tukang kacau je. Mahan sakét ulèe teungku, jadi le teungku bagah ngon dia. Hana hék bagi peuke keu murit nyang model-model nyan. Ai rumoh mantong lhèe boh na peue beurigèe keu ureueng chik. Peue gam sapai keu lhèe ploh nyoe. Makanya cit, robah, aktif. Insya Allah sukses, sampai putus asa. Oleh nyan, tanyoe cita-cita bèk ubeut. Ya. Karena manusia sukses, ya. Pertama, punya kemauan besar. Maka geupeugah teuh, di mana ada kemauan, di situ ada jalan. Idza sahha minkal hawa arsyadta lil hiyal. Bila benar kamu punya kemauan, kamu akan dapati caranya. Akan tercapai kemauan kuat. Dan dengan kuat kemauan nyan, energi utak tanyoe pun akan bersinar. Tapi meunyoe beu-o nyan padam, leun. Nyan nyang pertama. Yang kedua, bangun sebuah kesadaran masa depan. Karena Allah menakdirkan masa depan seseorang itu baik, ada sebab. Salah satu punya kemauan, yang kedua punya kesadaran masa depan. Tanyoe bèk takalon uroe nyoe. Tapi nyang takalon keu depan. Kiban keu depan. Peugah perencanaan, peue hawa peue. Pertama, pastikan masa depan tanyoe masa depan yang benar-benar masa depan. Bèk masa depan bangai. Masa depan ulah na iman. Nyan masa depan nyang keu-keu sagai. Nyoe teungoh muda, saat tua. Itu salah. Meunyoe masa depan nyoe gohlom meukawen, masa depan tem kawen. Nan sagai masa maté angén masa depan. Nyan tu'éh pikiran. Masa depan orang beriman itu pertama dimulai setelah takubah donya itu. Masa depan tanyoe pun kuburan. Itu masa depan kita. Bagaimana kuburan itu adalah kebun syurga untuk saya. Bangun dia sebagai kebun syurga. Masa depan nyan na neuraka, na syurga. Nyan target. Meunyoe nyan target, bagaimana kehidupan yang harus saya bangun? Nyan talakukan. Bèk masa depan, pat pun. Ya. Nyan meumanok pih nyoe bil. Hanya kumpul, ka hana meucé, hana meucé manusia tadi. Nyang hana akai pih teupeu lagèe tanggul. Makanya nyan target nyan. Watèe target lagèe nyan, kiban cara teuma? Cara pertama, ilmu. Ilmu yang diwarisi oleh Rasulullah. Nyan nyang ka uroe nyoe na gadôh sila pesantren. Itulah ilmu untuk masa depan tanpa akhir. Sukses, manusia sukses, bukan cuma sukses punya fasilitas hidup, tapi juga punya fasilitas mati, yaitu bekal akhirat. Maka tapiléh dayah, tapiléh peundidikan nyoe, meunyoe tasadari, cepat sekali. Hana salah. Na ureueng laén nyang cakop peubuet dayah uroe na, nyan ureueng pungo. Tanyoe watèe peugah ureueng, haba ureueng pungo na teupeungaruh. Nyoe teupeungaruh nyang sateuk. Tanyoe nyoe ka sadar, ka insaf. Masa teupeungaruh ureueng nyang hana sadar? Mau jih ureueng laén tapeusadar lé tanyoe. Ajak syedara tanyoe nyang laén. Boh ajak ngon lisan atawa ngon sikap tanyoe, watèe kalon nyan sukses, gobnyan teutarek jih. Tapi nyoe kalon tanyoe, tanyoe ka teulah teuh, iji pulau. Jadi, pakriban jak beuet. Meudroe pih ka teulah, bèk ajai. Nyan, baru laén nyan peugah meunan jih. Nyoe ka na keudroe tajok keunoe teubiet nyoe, han geubi-geubi nyoe. Ka geutham geujaga lôn cit. Kon ureueng laén tapakai nyoe. Tapi yo lom lé nyoe. Jadi na ladôm ureueng pang teuleu bak beuet. Peugah bak gob, nyang bèk ka, ka peubuet lagèe droe, bèk ka beuet. Hase droe meunyeusai. Eh, pakon meunyeusai? Ladôm na peugah cit, hana paih udép gara-gara jak beuet. Gagal udép gara-gara jak beuet. Nyan salah. Gagal ureueng jak beuet kareuna hana geupeutimang ileumèe ka geubeuet. Ci peutimang beupat, pane gagal. BO mantong na ileumèe ubé glah-glah pajoh, bèk pajoh glah-glah. Tapeutimang beugöt, sukses titik pulo luwa. Mana peutimang gagal? Ci peutimang ileumèe ka na. "Man amila bima alima, warasahullahu ma lam ya'lam." Soe nyang beuramal deungon peue nyang ileumèe ka geuteupeue, nyan akan geutamah ileumèe laén lé Allah. Maka keuhebatan generasi Muslim awai, ureueng Islam awai, generasi nyang maju dalam ilmu pengetahuan, generasi emas, masa-masa keemasan Islam. Karena ureueng Islam watèe geumita ileumèe, lheueh na ileumèe agama. Nyan ileumèe laén meutamah sampai tingkat ileumèe nyang meutamah laén tanpa usaha, nyang istilah deungon ileumèe laduni. Ileumèe ilham. Ileumèe ilham nyoe kon lé lagèe ileumèe nyang na lagèe ié lam timang, tacrông abéh, lom bulat abéh. Tapi nyoe lagèe ié lam laôt. Ié dari sumber mata ié. Asai tacrông na sabé, asai tacrông teubiet laén, asai tacrông teubiet laén, habéh. Maka dari itu, ureueng awai geukarang kitab. Kok jai-jai karang kitab, eh? Gobnyan lheueh geutuléh lom. Pertama lheueh geumeurunoe tapike, lheueh nyan geutuléh lom. Tanyoe tagian tuléh habéh tabaca. Tabaca-baca na habéh-habéh, tabaca-baca na habéh-habéh. Hai tem tamat pih. Ya kan? Maka nyang inti jih serius, ileumèe nyoe fokus, pastikan bahwa ileumèe nyang tanyoe mita nyoe itu sudah tepat dan benar dan sangat menguntungkan. Tinggai lé geutanyoe uroe nyoe pakriban seumangat untuk tahasilkan ileumèe. Insya Allah hareugoe. Karena selalu bermanfaat ke mana saja. Tetapi meunyoe ileumèe donya, nyang salah dia meunoe. Meunyoe ureueng jak beuet, tapi ureueng gaga-gaga teucontoh untuk bèk jak beuet. Tapi ureueng jak pendidikan laén, tapi ureueng nyang sukses-sukses, hana tapi nyang gaga. Peureulèe lagèe ureueng bloe buntu. Geukalon ureueng nyang keunong-keunong, ya, ureueng hana keunong, hana keunong, ya. Tapi geubloe buntu, geukalon sidroe ureueng keunong, ya, seutoe droe hana keunong, hana kalon-kalon. Nyoe uroe nyoe buka nyoe lapangan kerja di hana lam kantô nyan hana lé, nyang kana hana meuho, nyang laén deungon droe, peue takarab lé nyoe. Man ileumèe mita raseuki meurunoe aju jih. Ha, skill tu meurunoe aju. Nyang bèk jak mita ijazah, mita kantô, nyang penting dia bloe buntu. Le hana keunong, hana keunong. Kan? Hidup mikir lé dia. Sayang dia, dia kata lagi kurung-kurung keunong tujoh hana meukampung. Na sayang? Dia hana meukampung, kena kurung-kurung dia kata lagi. Buat satu jalan betul. Dia pergi dekat tu hana boleh. Ya udah, dia ada buat aja boleh. Nyang laén peureulèe skill. Meunyoe péng nyan beujeumot sagai. Beucara bacut beujeumot sagai bèk beu-o, insya Allah rezeki nyan gampang. Tapi meunyoe beu-o hana. Tapi nyang penting ileumèe nyoe. Kiban kira-kira? Na yakin lôn kan? Yakin. Ha. Nyang lôn peugah keudroe lôn peue yo di gob nyoe. Yo gob nyan jeuet lah, hana peue pajoh. Tapi Allah punya cara tersendiri di luar gambarannya. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Soe nyang takwa keu Allah, selalu Allah memberi jalan keluar dan memberi rezeki di luar gambaran otak kita. Nah, kita bayangkan di Allah punya cara tersendiri. Yakin ngon Al-Quran kan? Meuiman ngon Al-Quran kan? Selesai masalah. Nyang nyan mantong beuribot-ribot hai. Nyang ban. Maka nyang inti jih, nyoe tanyoe nyang ka beurada inoe hidayah sudah tepat, berbahagialah. Jadi tanyoe uroe nyoe tempat yang paling senang dan bahagia di saat berada di lembaga pendidikan menimba ilmu yang diwarisi oleh Rasulullah. Jadi kiban kondisi di dayah, lôn bahagia that dayah, paling senang. Hai teubiet luwa ka teuntu, asai ka trok dayah ka bahagia. Tenang, seumangat, bahagia, tenang. Nyoe keuh dayah. Wah, teuh luwa baru tenang. Teuh luwa nyang dikhém-khém, teuh dalam ka teuntu. Hana jeuet hana seumangat sagai. Beuseumangatlah. Nyoe kamoe beuet jameun. Pike lé hana hék. Uroe nyoe mangat beuet ladôm. Magun, peupajoh bu katri. Lôn nyang meuh nyoe rumoh jih nyang peudigri, teungoh pajan na tolak magun, ha? Ureueng na bajèe na, ureueng magun na, tapi teutôp dayah. Magun keudroe lé phon. Nyan teuk magun phon. Nyan phon lé kompor na droe udép. Nyan teuk magun phon meuteun lé phon lé ie. Ada kata ie tinggal pula ie, ka jeuet keu bubur. Buya baju. Ku tagoe kuah sang keueung, uroe nyoe tagoe sang keueung, singoh tagoe sang keueung silom. Sang keueung barô uroe nyoe beda nyum. Lheueh nyan rhah bajèe lom. Óh lheueh nyan rhah bajèe gurèe lom. Óh lheueh nyan geupaksa lé Abon jak geutanyoe royong, jak keumeukoh keu macah ulang. Nyan jeuet lom koh padé deh, teumeunangai. Nyang phon na jeuet koh padé. Hai geutanyoe royong, padahai rugoe keu Abon jak koh padé bak tanyoe. Le ro luwa. Bunoe koh padé. Ha? Teuka ka nibak habéh ro deh deh. Tapi Abon hana kuba geupeurunoe tanyoe beutôi rugoe. Tapi peugah, mangat that Abon, teungku, di gotong royong mangat awak nyoe. Hana payah peupah. Padahai meunyoe tapeupah hana habéh tu awak gotong royong nyan. Awak hana jeuet keumeukoh tu. Nyang lé pabéh geubeulukat. Habéh beulukat, tabah-tabah. Nalé-nalé habéh beulukat. Maka jak teungku, ai, bantu teungku, bantu jak toe blang teungku. Ka nyang ubé buka ya bantu teungku, ya bantu pabéh beulukat teungku. Dah boleh lika habéh teungku. Di muka bero tu. Tapi karena geudidik lé Abon. Hana manja. Peugadôh manja. Dan peugah, maken keuneuk kumu maken brat. Maken hana manja, maken brat jih. Kita nyang weueh tu. Masa lagèe nyoe geupeucrah. Peududoe baru. Rupa jih meunong ngon jrah nyan, dia beres. Hana manja. Kon kekerasan nyan pendidikan. Teuntra nyoe teudidik nyan yue bloh lam leuhop, yue bloh lam leubeueng. Nyan mangat jeuet keu teuntra. Anti jak tamong pelanggaran HAM nyoe, anti kekerasan, bah, ubat jeuet hajat lé didik teuntra. Ureueng nyoe nasib bak dayah, bah, hana jeuet kekerasan lam dayah. Kan didik nyoe gaya didik teuntra, manusia disiplin. Bukan kasar, keras. Bukan marah, bukan benci, tapi untuk mendidik. Maka disiplin. Maka hebat nyoe. Uroe nyoe meunyoe ureueng teupeu bahwa aneuk-aneuk nyang ka udép lam dayah nyan hebat. Meusasoe ék lam dayah. Bak beudôh tuboh ilée phon. ka-e beudôh tuboh kan. Walaupun mumang-mumang maya yue pokok jih ka-e lé. Walaupun na sigoe-goe musom, ya, na yue sungai di musom, hana beudôh. Pokok jih ka-e lah. Meunyoe nyang manja-manja pane na ék dayah. Di lôn kalon. Dayah, dayah. Padum buleuen ka, 6 sithon ka. Hebat. Ya, pakat. Nah, inan disiplin. Ka tuboh ibadah. Nyoe nyang jih-jih, hai. Nyang éh dang mantong ka hayu. Jadi manusia yang tegar, manusia yang sabar. Meunyoe hana tegar, hana sabar, dong lé phon aé. Bèk lé beuet, dong-dong dari dayah, seumayang-seumayang, bèk aé lé. Ha, maka hebat nyang ka na inoe dayah. Maka tingkat kalon. Uroe nyoe, teungoh ikot dipike, pakiban peundidikan laén beulagèe pesantren. Hai beurah. Ha, cuma teungku pakon ék geupeugah, teungku ureueng susah. Ureueng susah bak pike keu aneuk gob, susah roro geuh. Hai lôn teuingat lôn nyang mi lôn jameun. Watèe hana ibeuet aneuk ureueng laén geumo. Peue pasai aneuk gob hana ibeuet nyang geumo? Ada ka beuet tan keudè bagai keu bangai droe, tapi ka meunan. Nyan ureueng chik lôn nyan, péng hana jameun. Hai teurasa lé tanyoe, aneuk gob ibloe tangieng mini, tanyoe hana teupuna. Lôn dah teupikiran di ujong ayah droe, peue ya jok aneuk gob meunan. Gob lima aneuk ya jok ureueng chik tanyoe jih meunan rezeki ya jok, jok peue na, ya aneuk, ya tanyoe cuma meunan rezeki keudua lima aneuk gob. Ha? Nyan pikiran tanyoe. Teutapi, udép lam susah tapi seumangat. Ya, lalu kalon seumangat ureueng nyan. Nyan inan lôn tamah seumangat. Bèk-bèk that seumangat ureueng nyoe. Meunyoe deh, beu susah, tak ubah aja daya. Oh, deuk dengan aja deh lé ju. Maka inan takalon ureueng nyang pakiban seumangat luar biasa seumangat. Tun susah, tetapi tetap seumangat. Nyan manusia hebat, kon manusia manja. Maka nyoe kheueh, tanyoe-tanyoe nyoe mandum, mari tameudoa bak Allah mandum-mandum menjadi manusia sukses. Pilihan tanyoe mencari ilmu nyoe ka tepat, tinggal semakin fokus, semakin bersemangat, sukseskan dirimu, bantu masa depan diri sendiri dengan selalu bergantung pada Allah. Insya Allah, innallaha ma'ana. Allah beserta tanyoe apabila geutanyoe taikuti peue nyang lagèe peurintah lé Allah. Ka jeuet nyan naseuhat daripada lôn tuan. Semoga berkat pada lôn tuan dan pada adik-adik bandum. Semoga pada saatnya jadi manusia-manusia yang sukses ke depan, manusia-manusia yang bahagia dunia dan akhirat, manusia-manusia yang mulia dunia dan akhirat. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Amin. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana, fardud ilaina 'inda ihtiyajina ilaihi wa la tunsina abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma zidna ilma wa fahma wa alhiqna bis salihin. Amin. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi. Amin. Waftah lana abwabal ilmi wa zayyin lana bil akhlaqil hasanah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', Amin. wa qalbin la yakhsha', Amin. wa amalin la yurfa', Amin. wa du'ain la yusma', Amin. bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma habbib ilainal iman, Amin. wa zayyinhu fi qulubina, Amin. wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal 'isyan, Amin. waj'alna minar rasyidin. Amin. Allahumma yassir lana umurana ma'ar rahati li qulubina wa abdanina, Amin. was salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana, Amin. wa kun lana sahiban fi safarina, Amin. wa khalifatan fi ahlina, Amin. wa khalifatan fi auladina, Amin. wa khalifatan fi amwalina, Amin. watmis ala wujuhi a'daina, Amin. wamsahhum ala makanatihim fala yastati'una al-mudhiya wa la maji'a ilaina. Amin. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, Amin. ya Rahim ya Wadud, Amin. aghnina bihalalika بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك أن تنور قلوبنا بنور العلم والفهم، وأن تنور قلوبنا بنور معرفتك، وأن تشرح صدورنا، تيسر أمورنا، وأن تقضي حوائجنا، وأن تعافينا من جميع الأهوال والآفات، وأن تلطف بنا بقضائك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. هدانا الله وإياكم أجمعين. أستغفر الله لي ولكم. أقول قولي هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.